السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نستمروا في la série ديال les exercices ديال ال calcul vectoriel ونشوفوا l'exercice 28. نشوفوا l'énoncé اش كيطلب منا. تيبان طويل بعدا، ما عرفتش شنو هادشي هذا. Donc ABC un triangle، رسمت لكم un triangle هنايا بال bleu. A prime le milieu de BC، A prime هو ال milieu ديال segment BC، B prime le milieu de AC et C prime le milieu de AB. G le point d'intersection ديال BB prime، CC prime و AA prime، هذا كيتسمى le centre de gravité du triangle ABC، مركز الثقل إلى درتوها في الفيزياء. Donc le centre de gravité d'un triangle, c'est le point d'intersection de ses médianes. Les médianes, ce sont les droites qui passent par les sommets et par les milieux des côtés opposés. E, c'est le symétrique de G par rapport à B'. E, c'est le symétrique de G, يعني المماثل par rapport à B'. يعني أن B' غيكون هو le milieu ديال segment GE. De même, F, c'est le symétrique de G par rapport à C'. يعني أن C', c'est le milieu de GF. دابا montrer que AGBF est un parallélogramme. Aussi AGCE, c'est un parallélogramme. AFGE, c'est un parallélogramme. Les propriétés des parallélogrammes, comment montrer qu'un quadrilatère est un parallélogramme? Vous le savez déjà. Il suffit par exemple, parmi les propriétés, de montrer que les diagonales de ce quadrilatère, ils ont le même milieu. Alors, considérons par exemple AFBG ou bien AGBF. Le quadrilatère AGBF admet comme diagonale le segment AB et le segment GF. Et déjà, on n'a que C', c'est le milieu de AB. Et C', c'est le milieu de GF. Alors, il est clair que AFBG ou AGBF, c'est un parallélogramme. On peut le faire, on peut le considérer comme ça. Donc, pour la première question, on a C' milieu de AB. En même temps, C' milieu de GF. Alors, le quadrilatère AGBF est un parallélogramme. Est un parallélogramme. بلا ما نطولوها، نديرو الخدمة د المعكازة. Est un، كاين واحد الرمز هنا كيتستعمل بزاف، un parallélogramme، ونرمزو ليه بهكا. D'accord, نشوفو le quadrilatère AGCE. AGCE نفس الفكرة. On a B' milieu de AC وعندنا B' milieu de GE. هادشي كلهم les données. Alors le quadrilatère اللي كيمثلو هادو les diagonales ديالو، عندنا AC هاد la diagonale الاولى، GE la diagonale الثانيه. Alors AGCE est un parallélogramme. AGCE est un parallélogramme. مزيان. De même AFGE، ولكن هنا AFGE ما عارفينش les diagonales ديالو. La diagonale EF ما عارفينش ال milieu ديالها، و la diagonale AG ما عارفينش ال milieu. Donc on va procéder autrement. شنو هي عاود الطريقة اللي ممكن نبينو بأن واحد ال quadrilatère il est parallélogramme؟ باش نبينو مثلا A B C D un parallélogramme. مثلا A B C D، il suffit باش نبينو بان هاد la droite هادي وهادي AD est parallèle à BC، ونبينو عاود بان AB est parallèle à DC. هذا تيوازي هذا وهذا تيوازي هذا. هادي c'est une condition suffisante pour dire que c'est un parallélogramme. Donc حنايا الا بغينا نبينو بان ال quadrilatère ديالنا اللي مطلوب في السؤال، اللي هو AFGE، AFGE، il suffit de montrer بأن AF est parallèle à EG، la GE، et montrer que AE est parallèle à FG. إلا بينا هادي صافي راه مزيان. Alors voyons qu'est-ce qu'on va faire. On a déjà A ولا نشوفوا هذا AGBF. AGBF, c'est un parallélogramme. Alors AF, il est parallèle à GB. Donc نعاودو نجبدو هادي. On a AGBF, un parallélogramme. Alors AF est parallèle à G quoi؟ À GB. ياك اسيدي؟ ياك AF كيوازي هاد GB هاد. وشكون هو GB normalement؟ GB، la droite GB, c'est la même que la droite GE. La droite GB, c'est la même que la droite GE. Donc إلا عاودتها، donc ولا نديرو هنا avec GB, c'est la droite GE. Donc GE, voilà, donc GE est parallèle à AF. هذا مزيان. Et le quadrilatère AGCE, CE pardon, c'est un parallélogramme. Alors, اش يمكننا نقولوا على قلنا GCE, c'est un parallélogramme. Alors GC est parallèle à AE ولا AE est parallèle à GC avec la droite GC. Le CG, c'est la même que GF. Avec GC, il y a la droite GF. Donc, on va GC GF. Donc, AE est parallèle à GF. Alors, إلا رجعنا دابا للشكل، اش بينا؟ GE parallèle à AF. GE parallèle à AF. ثم عاود بينا AE parallèle à GF. AE parallèle à GF. Alors اش بينا هنايا؟ بينا بأن هاد AFGE est un parallélogramme. Donc finalement, d'après 1 et 2، نرقمو هادو كاع 1 et 2، عندنا A F G E un parallélogramme. وهنا كيسالي السؤال الأول. بينا بأن هذا c'est un parallélogramme، هذا c'est un parallélogramme، وهذا c'est un parallélogramme. La question الثانية: en déduire que. هادو ce sont des déductions ولا ce sont des résultats directs normalement. ملي تنقولوا بأن AFGE, c'est un parallélogramme، ولا نقولوا ماشي AFGE، AFBG، directement غادي نستنتجو بأن GA plus GB égale à GF. هادي راه شفناها في الدرس. Ou bien pour montrer que GA plus GB égale à GF, on peut commencer par exemple par GF. AF. Donc هذا هو السؤال ديال السؤال، مجاوب على راسو، في نفس الوقت كيحير كيفاش تjustifier. Donc إلا ما بغيناش كاع نعتبروا هذه بأنه c'est un résultat direct, comment montrer aussi qu'un quadrilatère est un parallélogramme? شفنا دابا تقريبا في هاد الأمثلة اللي شفنا دابا ثلاثة ديال الحوايج ولا جوج. Un parallélogramme إلا كانوا les côtés ديالو opposés parallèles, ou bien إلا كان les diagonales عندهم le même milieu, ou bien كاينه une troisième méthode هو نبينو بأن مثلا le vecteur GA égale à BF. إلا بينا GA égale à BF, c'est suffisant. وهذا c'est un résultat. تيك تيك. Alors, donc, غادي نبداو من la définition d'un parallélogramme. Donc, la question 2. عندنا AF G GA GB AFBG, un parallélogramme AFBG كيعني بأن AG كتساوي FB. Donc AF كتساوي مثلا GB ولا AG كتساوي FB. AG كتساوي FB. Donc حنا شنو بغينا نبينو؟ بأن GA plus GB égale GF. GA نردوها للجهة الأخرى، غتولي GA كتساوي BF. Et on va introduire le point ici, le point G. Oui, donc GA égale BG plus GF par Chasles. ومن بعد نردو هاد BG لهاد G، غادي تولي d'où GA plus GB égale GF. واخا ما فيها ما نبينو، احنا على الاقل وضحنا d'après la définition d'un parallélogramme, puisque AFBG c'est un parallélogramme, alors le vecteur AG égale à FB, et par l'introduction d'un point convenable par Chasles غادي يمكننا نوصلو لهاد ال résultat directement. Donc حتى ال résultat الثاني والثالث، GA plus GC égale à GE, GA plus GC égale à GE، نفس الطريقة إذن بلا ما نضيعو فيها الوقت. وكاين عاود GE plus GF égale à GA, parce que ce sont des parallélogrammes. GE plus GF égale GA، نفس الطريقة باش نبينوه. On passe à la question 3. Montrer que, ولا مازال عندنا واحد السؤال، GA plus GB plus GC égale à le vecteur nul. Montrer que GA plus GB plus GC, c'est le vecteur nul. باش نجاوبو على هذا السؤال، il suffit de prendre la question 2. Donc dans la question 2 même. Donc إلا درنا la somme ديال هاد les égalités, les trois égalités membre par membre. Alors, par sommation membre par membre, غتولي عندنا هنايا GA plus GB plus un autre GA plus GC plus GE plus GF غتساوي GF plus GE plus GA اللي كاينين de l'autre côté. Alors GF عندي هنا وعندي هنا، il va disparaître. عندي واحد GE هنا و GE هنا. وعندي واحد GA من هنا غتمشي من هنا. Donc اش غيبقى لنا في le deuxième membre? Un vecteur nul. Le premier, c'est GA plus GB plus GC. هما اللي بقاو لينا في le premier membre. Et le deuxième membre, il va s'annuler, il va donner le vecteur nul. وحنا جاوبنا على la question اللي مطلوبة. Et on passe à la question 4. Pour la question 4, montrons que, ولا 3 ماشي 4. يلا جاوبنا على la question 2. 3, montrons que MG égale à 1 sur 3 MA MB MC. MG égale à 1 sur 3 MA. C'est un résultat du centre de gravité MC, que vous allez voir après dans un chapitre de barycentre en première année, إن شاء الله. Donc, c'est le barycentre des points M1, B1, C1. Pardon, A1, B1, C1. Donc, هاد الخاصية تيحققها le centre de gravité d'un triangle quelconque. Pour un point, bien sûr, quelconque. Alors, pour montrer que MG égale à 1 sur 3 MA, MB, MC, on va par exemple commencer par, prenons par exemple le deuxième membre, 1 sur 3 MA plus MB plus MC, et introduisons entre MA et MB et MC, tous les trois, introduisons le point G. C'est 1 sur 3 MG plus GA plus MG plus GB plus MG plus GC. On a un GM trois fois. MG, pardon, GM trois fois. Donc, c'est 1 sur 3, 3MG plus MA, MA, GA, plus GB plus GC. Et déjà, راه بينا بأن هذا c'est le vecteur nul. هو اللي بينا هنايا GA plus GB plus GC, c'est le vecteur nul. اش غادي يبقى؟ غتبقى 1 sur 3 fois 3 MG simplifié par 3, alors c'est MG. Et c'est ce qu'on veut démontrer, MG égale à 1 sur 3 MA plus MB plus MC. Alors c'est fait, c'est ce qu'on veut démontrer. Pour la question 4, montrons que on déduire que AG, c'est 2 sur 3 AA'. AG, c'est 2 sur 3 AA'. AG égale à 2 sur 3 AA'. Et aussi, c'est un résultat du centre de gravité d'un triangle. Il est même vérifié pour même BG, c'est 2 sur 3 BB'. Et aussi pour CG, c'est 2 sur 3 CC'. والطريقة باش غادي نبينو هذه هي باش ممكن نبينو الاخرين، donc الا بينا هذه c'est suffisant. AG égale à A 2 sur 3 AA'. Alors, qu'est-ce qu'on va faire? Le résultat اللي عندنا هنايا اللي لقينا في la question 3, il est valable pour tout point M. ياك؟ هادشي اللي عندنا في l'exercice. Montrer que pour tout point M du plan, on a MG égale à 1 sur إلى آخره. Alors, si on choisit de donner ou de remplacer M par A, on a le droit. Pour tout point M, c'est vérifié. Alors, je choisis M par exemple pour M égale à A. Qu'est-ce qu'on aura? Pour M égale à A, AB, AC. Voilà. D'après 3, on a MG égale 1 sur 3 MA plus MB plus MC. On prend M égale à A. وهي نفس الطريقة اللي غنديرو الا بغينا نبينو ديال B وديال C. On prend M égale à A, alors cette égalité deviendra AG égale à 1 sur 3 AA, c'est le vecteur nul, plus AB plus AC. Voilà, donc AB plus AC. شحال كتساوي؟ هذا نرجعو لواحد ال propriété درناها ديال ال milieu. الا كان le milieu ديال AB ولا ديال BC, alors quel que soit le point M dans le plan, MB plus MC, MB plus MC égale à 2 fois MI. خدمنا بها في واحد التمرين، ما عقلتش من التمرين بالضبط. هذا il est valable pour tout point M, en particulier pour M égale à A. Alors AG égale à 1 sur 3, le vecteur nul va disparaître, AB plus AC, c'est 2 fois MI. Dans ce cas, le I. Dans notre cas, quel est le point I? C'est le point A'. Donc, c'est 2 A A'. Et c'est évidemment 2 sur 3 A A'. Et c'est ce qu'on veut démontrer. De la même façon, si on veut montrer par exemple que BG égale à 2 sur 3 BB', on va prendre au lieu de M égale à A, on va prendre M égale à B. Et on va enchaîner de la même façon pour montrer que CG égale à 2 sur 3 CC'. De même, on va prendre C à la place de A, donc M égale à C, et ça sera la même chose. Donc, ce sont des caractéristiques du centre de gravité d'un triangle. Alors, هنا كيسالي التمرين 28. On se verra, Inch'Allah, l'exercice 29. الله يعاونكم.